Reit, croeso nôl. Yn y wefan yma dwi'n ddangos chi sut i roi ysgrifen mewn. Nawr, dwi wedi rhoi bach o ysgrifen mewn fan hyn, o'ch chi gallu gweld jyst gobbledygook yw e. So, beth yw'r cam cyntaf? Wel, wrth gwrs, gallwch chi jyst teipio mewn fan hyn os o'ch chi isie. Ond, ydych chi'n gallu bod yn siŵr bod e'n gywir, sef cywirdeb iaith, a mae hwn yn bollol bwysig. So, beth dwi eisiau chi gwneud ydy ysgrifennu'ch gwaith chi yn yn Microsoft Word. A'r rheswm pam ni'n ysgrifennu yn Microsoft Word, i ni'n gallu newid y iaith i Cymraeg, ac wedyn, beth ni'n gallu gwneud wedyn, ydyn ni'n gallu mynd ar y top fan hyn, ac i ni yn gallu gwasgu review, gwirio'r ddogfen, a cael gweld os mae pob beth yn gywir. Mae'r Ford Fiesta, nawr ni yn hapus gyda hwnna, so ni'n mynd i gwasgu anwybyddu yn super mini. Ni'n mynd i derbyn hwnna, achos y term fi'n meddwl yw super mini, ac mae pawb yn gwybod beth yw yn Gymraeg a Saesneg, so fi'n mynd i anwybyddu hwnna. Manufactured yw hwnna. Nawr, does dim byd fan hyn i gael ar gyfer e, so fi'n mynd i anwybyddu hwnna hefyd. Dim angen hwnna gyda fi, ond newid hwnna eto, ac mae hwnna i gyd yn iawn. Nawr, peth arall mae angen i chi gwneud, mae angen i chi ddarllen trwyddo fe. Okay? So, dwi yn hapus gyda hwnna fel un paragraff, ac wedyn dwi'n hapus gyda hwnna. So, fi gallai copio hwnna mas nawr, ac wedyn beth dwi yn mynd i wneud, dwi'n mynd nôl fan hyn, ac wedyn gallai glido yr ysgrifenna mewn i fanna. A i chi'n gallu gweld, mae hwnna'n edrych yn iawn nawr. So, chi'n gallu gweld fan hyn, achos dwi ddim yn Saesneg, mae hwn yn mynd i ddangos bod yna camgymeriad i gana, ond i ni'n eitha hapus gyda hwnna. Os dwi'n uwcholeuo hwn eto, cael gweld beth yw'r opsiynau sydd gyda fi, na dwi'n hapus gyda hynna. A beth dwi'n gallu gwneud hefyd yw newid y geiriau Saesneg, yn gweld hwnna yn italeg, dwi'n hoffi hynna, a wedyn pob beth sy'n gweud Ford Fiesta, dwi'n gwneud hwnna yn drwm, jyst fel bach o fformato fyna. A dyna ffordd i chi'n cael testun cywir mewn i y wefan chi. Os mae chathro chi wedi cywiro'ch gwaith chi, a mae fe yn y llyfr, gallwch chi wneud hwnna hefyd, mae hwnna yn dda hefyd. Okay? So, yn yr uned nesaf, yn y fideo nesaf, dwi'n mynd i dangos chi sut i rhoi cod mewn i'ch wefan chi. So, hwyl am nawr, a mae'r hwyl yn mynd i ddechrau yn y fideo nesaf. So, os da chi, cofiwch gwylio